Assalamu alaikum. Keén asó adoror Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí beggún bála asón. Toi hás gorí aziya eén hodún foin loiyóne hotá hoiyúm. Toi onorá bídiyo gán thanna mai céc foijjonto saiban. Toi hás gorí ki buli hoilé, háliya añáre uggúa fuaye kol diyéne hoódde, hoódde Arfat bái, aññí uggúa erimma uggúa maiyafua loi fem goijjílam, maiyafua uggúa mani erimma añár loi beimani goríyéne oinno uggúa fua loi biya gorí félaiye. Toi íbar kissú añár sóbi asé, íbar loi aññí eksáte maijjí, eksáte táikki de erimma. Toi sóbi gín loiyéne one itú sáinolottu ekkán bídiyo banai don, onorá thiañ 1000 thiañ dim, en hoiyé. Toi aññí taré sórasóri zuab di, are bái, tuñí thiañ 1000 thiañr lalsí añáre no deháiyo. Karon tuñí ze maiyafua uggúare sóbi saitté hoiyó, e maiyafua uggúa de Rohingya maiyafua, íba añár bóin, íba añár maa. Toi hás gorí nái, tarár loi ene kissú hotá hoiyúm. Kemfor mazé uduggún eén hodún fuain asé, ki buli hoilé, uggúa maiyafua loi ene muhábbot goré. Muhábbot gorár for maiyafua íbaye dúka diyé ba otóba femili safe oinno mikká biya di félaiye. Toi maiyafua íbaye, maiyafuain to, maiyafuain obuz manúic. Toi maiyafua íbaye tar sáte sóbi maijjé, honikka gúitte giyé, erimma fúañti sóbi maijjé, górot maijjé. Zeéttu maiyafua uggúa oinno uggúa biya gorí félaiye, otóba maa bafe oinno uggúa fuaré biya di félaiye. Sóbi ín loi ene fuainde keén goré, netot sári de, ganor mazé sári de, TikTokot sári de, Facebookot sári de. Toi hás gorí tará nái kissú hotá hoiyúm. Báiyain ókkol, onorá átot dóri, foót dóri. Ze maiyafua uggúa niki one muhábbot gorí ene, one dúka diyó otóba tuñí dúka diyó. Ze maiyafua uggúar sóbi tuñí Facebookot de, YouTubeor mazé sáribolla hoiyó, íba to uggúa Rohingya maiyafua, íba tuáñr bóin, íba tuáñr maa, yían ettú matát rakíba. Tuáñrttú bóin ain asé, tuáñrttú góror mazé bóin no táile maa nái. Toi hás gorí tuáñre hoóidde, e dóro hás yían no goríban. Aññí zodi one añár sóbi ín diyón, aññí onoré ekkán hotá hoói, sóbi ín añáttu asé. No buzón? Aññí ekkán sóbi laikkí, tuáñr sóbi, maiyafuar sóbi no lagi. Aññí zodi sóbi ín zodi honó uggúa YouTube channel otóba Facebook channelor mazé saijjé zodi dekí, tuáñlla honó kissú ki no óibo. Toi onoré eén ekkán hotá hoitó sai, aññí zibonor mazé thiañ deháiye né, aró lub deháiye né, aró bídiyo sarai no faribá. Aññí Allaye thiañ bout thiañ deháiye. Toi erimma hodún fuain asé, fuain ínore aññí ekkán hotá hoitó sai, zibonor mazé búl yían no goríban. Uggúa maiyafua loi tuñí muhábbot goijjó, maiyafuattú tuáñre bála laiggé deri, tuáñttú maiyafuare bála laiggé deri, tuáñra dunúzon dunúzon muhábbot gorár fore maiyafuar femilittú tuáñre ki dibolla razi nái. Hotóba maiyafuar femiliye oinno uggúa bála mikká fua saiyéne biya di félaiye. Toi íbar ziín gufon sóbi táibo, laifor mazé sóbi gín báiral no goríban. Karon góror mazé bóin tuáñttú asé, maa tuáñttú asé. Tuáñttú bóin no táileyo tuñí sámne biya goríban. Tuáñttú gozor foit fare, tuáñr zor fare arzone erimma goríbo. Yían ekkú gorí matár mazé báfi ene hás goríban. Házar házar fuainde, házar házar internet, Facebook, YouTube channelor mazé Rohingya maiyafuaindor sóbi bicí báiral. Karon bidecór mazé zane de Rohingya maiyafuain ókkol bicí fordar sáte táke. Kissú kissú Mogor protection olla buli, Mogor hodún protection óiye né hodún fuain óiye de asé Bormar mazé. Ín hoggúa hoggúa fuainde erimma hodún sóbi sári de. Tuáñrare hoóidde, tuáñra cómoi aró asé, bála ói zagói. Hone yían aññí honó dómki didde no, karon bóin tuáñttú asé, yían ettú matát rakíban. Toi hás gorí ene ecób hamottú ekkú duré tákiban. Ar zun kemfor mazé maiyafuain asé, añár bóinain ókkol, tuáñrare ekkán ziníc onuród, tuáñrattú uggúa fuaré bála laiggé, tuáñra muhábbot goró. Zibonor mazé morotfuaindor moto sóbi no maribá. Morotfuain óiye de ottór dúkabaz, pitibir mazé nái. Tuáñr samainno ettú, mane, tuáñr morotfuar kúcilla buli tuáñr hañsé zaito saibó. Kintu tuáñre no faile tuáñr sóbi báiral gorí dibó. Tuáñr ekkán otóba sóbi maijjé tuáñr sáte bera dóri, ekkán mari na, zano, ekkán sóbi mari. Héno ekkán tuáñr báilla de sóbi maribó, tuñí zeto íbar étar hotá mozin honikka zaito óile no zaibó. Tuáñr bídiyo sári dibó. Añár bóinaindóre hoó zadde, onorá hás gorí ene éçe fuaindóttu duré tákiban, laifor mazé morotfuaindór loi ene sóbi no maribán. Maribán, tuáñr zamaille maribán, cómoiccá nái. Zamai sárouk goi, yían zamair befar, karon tuáñr biya óigiyoi. One uggúa mani bodor femilir maiyafua, one ekká uggúa maiya, uggúa morotfuar loi muhábbot goijjó, céce tuñí ki no goré, morotfuar gór óiye de gorib maincór gór, tuáñr gór óiye de tuáñr gór. Tuáñr femili honódino mani no loibó de aññí gorib maincór fuaré aññí zor fani diyum. Házar házar soler. Te hé tolla buli añár bóinaindóre hoó zadde, muhábbot gorón, mobailor sáte goríban, sóbi no maribán. dehá no goríban. Házar házar eçé añára Facebook, YouTube, social media mazé añára haz goijjí, añára zani. Házar házar fuainde Facebookot, YouTubeot sóbi sáribolla añára nize thiañ de. Háliya, goto háliyar hotá hoóidde tuáñrare. 1000 thiañ din ekkán sóbi sáitto hoiyé de añár YouTube channelot. Añí zuab diyí de sórasóri, añáre thiañ lalcín no dahás. Karon íba yó añár boin. Maiyafuain bolte beggín mas zat ókkol. Hás gorí onorá átot dóri foót dóri hoó zar, boinain dóri hoó zar, báiyain dóri hoó zar. Onorá écab ham no goríban. Karon góror mazé maa boin onorátte asé. Toi beggúne buzí faijjó bóli acá gorír. Añár hotár mazé zodi dukkó aiyé de óile cóto bái hísabe añáre maf gorí diban. Ar añár channel gán subscribe gorí rakíban, notun notun video añí onorár hañsé loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullah.